Сергеи Багаԥшь ҳтәыла анапхгара анаиҭоз 2008 шықәсазы ауп аԥсуа жәлар шәышықәсала иззықәԥоз ахьыԥшымра азхаҵара Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала ианроуз. Ари аполитикатә хҭыс Сергеи Уасил-иԥа иааԥсара ӷәӷәа адуп, наунагӡагьы ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Аԥсуа жәлар рҭоурыхтә мҩа ахьыԥшымра амҩоуп ҳәа азгәеиҭон есқьаангьы Сергеи Багаԥшь. Иахьатәи амш ихьӡ иадҳәалоуп. Дара џьабаа ӷәӷәа дибалахьан, наунагӡа иаҳзынижьит абри ахақәиҭра, аурыс ҳәынҭқаррагьы даара аҳаҭыр ду ақәырҵоит. Ари аҩыза ахҭыс даара акраҵанакуеит. Ари адунеихаан уи ихашҭуа усӡам. Даара акрызҵазкуа ныҳәа ду ҳамоуп аԥсуаа. Аԥсуаа ҳзыҳәан иаагылазаргьы ари аҩыза аныҳәа ҳамбаӡац. Ҳәынҭқарра дуқәак гылан, аԥсуаа рхатәы ҳәынҭқарра аԥырҵеит, ҳаргьы уи азхаҳҵеит ҳәа рҳәо аҭоурых аҿы исмаҳац. Иахьа абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы абра диит, абра дааӡеит, ахақәиҭра, адырра, признание ҳәа ҳзышьҭоу ҳзаазгаз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Сергеи Уасил-иԥа дыҟамызҭгьы, сара сгәанала, нас, ус сҳәоит, иҟаларын зны азхаҵара ҳаур, аха ас иаарласны, ас еиԥш иԥшӡаны, ас еиԥш еиҿкааны, иуаҩрала, ихаҵарала, ихшыҩ ала, абас даара ирццакит ари аус. Аибашьра анеилга зегь агәырӷьара ҳаман, аха иҳамаз агәырӷьара аҵкыс еиӷьны агәырӷьара дуӡӡа ҳауит. Иахьатәи амш аиааира дуӡӡа Аԥсынра ахьынӡанаӡааӡо агәырӷьара ҟалааит. Адунеи сақәгәырӷьоит, Анцәа дуӡӡа сикәыхшоуп. Аҿар шәзыҳәан абзиара ҟалааит. Багаԥшь иҩыза аҳәынҭқар дара дмаҷуп. Арӡынба дыӷәӷәан, уи аиааира игеит, ари ахьыԥшымра ҳзааигеит. Анцәа илеиҵаз иԥшра-исахьа мацара акәымкәа, анцәахша ҳәа ззуҳәашаз иакәын иашаҵәҟьаны. Нас иахьа иҳамоу азхаҵара, ҳәара аҭахума, уи иара ибзоуроуп. Ари аԥсуа жәлар мацара акәым, Кавказ жәлар иқәынхо дырҵеиуп ҳәа уҳәаратәы иауп, иашаҵәҟьаны. Хашҭра зқәым иоуп. Нанҳәа 26, 2008 шықәса, Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаараҿы акырӡа зҵазкуа ҭоурыхтә рыцхәны иаанхоит. Уи хашҭра ақәӡам, хашҭра шрықәым еиԥш, уи азықәԥоз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз аҵеицәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.